Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować OpenGL do projektów Visual Studio w językach C++. Na sam początek zajmiemy się pobieraniem plików. Przechodzimy do przeglądarki, wpisujemy glad download oraz wchodzimy w ten link. Tutaj wybieramy język, specyfikację oraz wersję. Profile zmieniamy na Core. Zjeżdżamy na dół oraz klikamy Generate. Wybieramy ten plik. Przechodzimy do drugiego pliku. Wpisujemy glw download oraz wchodzimy w ten link. Tutaj wybieramy 64-bit Windows Binaries. Dobrze, teraz gdyż mamy nasze pliki, musimy przejść do Visual Studio i utworzyć nowy projekt. Klikamy Utwórz nowy projekt. Aplikacja konsoli. Nadajmy mu nazwę i klikamy Utwórz. Teraz otwieramy folder naszej aplikacji. I na sam początek zajmiemy się instalacją plików z folderu glad. Przerzucamy okno na bok. Wybieramy folder include oraz w całości kopiujemy do głównego katalogu naszej aplikacji. Teraz wchodzimy do folderu src i kopiujemy ten plik. Przechodzimy do drugiego pliku. I tutaj wchodzimy do folderu include oraz kopiujemy ten katalog do folderu include naszej aplikacji. Następnie tworzymy nowy folder i nazywamy go lib. Wybieramy wersję naszego Visual Studio oraz kopiujemy wszystkie te pliki do folderu lib. Instalacja jest zakończona. Teraz przechodzimy do Visual Studio. Na sam początek prawym przyciskiem myszy wybieramy nasze rozwiązanie. Zjeżdżamy na dół do właściwości. Przechodzimy do zakładki C++ oraz dodatkowych katalogów plików nagłówkowych. Tutaj będzie to folder include. Następnie przechodzimy do zakładki konsolidator. Tutaj wyszukujemy dodatkowe katalogi biblioteki. Teraz będzie to folder lib.
Rozszerzamy zakładkę i przechodzimy w dane wejściowe. Tutaj w dodatkowych zależnościach dopisujemy po kolei. Na sam początek glfw 3.lib. Enter. Open gl 32.lib. Klikamy Zastosuj oraz OK. Następnie do plików źródłowych dodajemy istniejący element. Będzie to plik GLAD. Zmieniamy na debug 64. Teraz możemy zobaczyć, czy wszystko działa. Importujemy sobie nasze biblioteki. Na sam początek będzie to biblioteka GLAD. A następnie glfw. U góry w main musimy zainicjować glfw. Wpisujemy glfw init. Teraz tworzymy okno. Pierwszy parametr to szerokość naszego okna. Drugi to wysokość. Następnie nazwa. A dwa pozostałe parametry ustawiamy na wartość 0. Teraz tworzymy kontekst dla naszego okna. Pod spodem wpisujemy glad load to gl. Tworzymy pętlę while oraz w środku od wykrzyknika wpisujemy glfw window should close oraz nazwę. W środku pętli wpisujemy glfw full event. Dzięki temu nasze okno będzie reagować na polecenia. Na samym końcu za pętlą while dopisujemy glfw terminate. Jest to kod, który kończy działanie naszej aplikacji. Dobrze, teraz możemy przetestować, czy wszystko działa. Klikamy debug. Jak widać, nasze okno utworzyło się oraz reaguje na polecenia myszki.
Także OpenGL został zainstalowany, a wszystko działa poprawnie. To byłoby na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się spodobał oraz będzie pomocny. Zachęcam do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji.